na, yung ano na, kumuha na. Oo, yan. Jeg har en del som har spilt her før, men rett og slett nå skal vi kjøre domination. Jeg kjenner alle som spiller fotball, basketball og sånt til. Blått lag, blått armbånd, trykker på blå knapp. Ja, så begynner stegeren. Første gangen så er du nøytral. Det fungerer akkurat sånn på basketball og sånn. At når du fanger, så når du har fanget og fått blått lag av foten og rett lag skal ta, så må de først nøytralisere for å så trykke i nye sekunder da. Jeg tror ikke jeg tar 20 sekunder for å holde i det motsatte laget liksom. Holstein, ok? Holstein, Maglalaro daw, pre. Maglalaro, handgun daw sa handgun. Hanggan? Ano hanggan? Yung nurse? Yung nurse gamit. Ito bidikit. Okay. Attention! Jeg tar på engelsk, for det er sikkert på dansk også. When you look at the bomb, please close the lid after, so we don't break the... Push! Sige! Sige! Hit! Ikaw pala yun. Kung bahala dyan. Tunnel. Sila, akit na yun si Aldin sa ano? Sa BAM. Mark, dito ka pumesto. Doon, lagpas ako doon sa ano, sa hagdan. Meron pa pala isa. Bawal lumabas dyan, pre. Meron pwede. Tinanong ko na. Kasi umalis na yung lalaki. Umalis na yun ang dito ka. Makikita ako dyan sa ano. Go! Dito sa labas, pre. Hit. Vi har bomba. Vi har bomba. Så vi har bomba, ikke sant? Pre, sa atin, akitin mo. Akitin mo walang tao. Go. Go. Press red, press red. Oh. Go up. Hindi. Hindi makakapit. Yun na.
go, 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 go. Sa bintana, pre. Hit. We go up, okay? Get up there. Yeah. Uy, uy, dalawa. Ini. Sige, bubang. Yan. Stop yung ilaw. Check the window. We have the bomb. Kalat. Sorry, my bro. Yeah, I take the window, okay? You take the... No, Tingnan mo. it's captured. Captured. Not yet. Okay? Okay. Up. Blue. Ano, red, pre. Red. Red. Boyet, red. It's okay. Ours. It's ours. Go this way. Uy, putang ina. Pasok nyo, pre. Yung window, pwede bumaril dyan, pre. Sa window. Sige. Sa window, dito. Atin na yung bomba. Dito. Sige, patay na kayo dyan. Okay. Yeah. Okay. Lapit, pre. Uy. Ro. Okay. Uy. I take this one down, okay? Yeah.